ase de. Aji tu akha ahi na ase de. Tu char kona khaole. Moi la naam bi koi de. Malik ase, YouTube la malik koi de. Talking to YouTube. Mal nakore. Malik ase, moi tu nakhabo. Tai para koi ase. Malik tu nakhabo ase. Tai la video te moi ketia ahibo, tai la support khan ahibo koi na bhabna kuri ase tai. Tai bishi famous hoise na moi la bosti ke. Ki la ni famous hoise moi najane. Tai ekla para famous kuri dise. Moi toh bishi sai de, akhao la video ke. Tai para hope kura nishina ami khan bi support kuri dibi moi la naam de. Khali moi ahishe koi na tai toh. Etu bi koi thaki. Sabi, char corner khai na, ekdom serious khai ase tai. Etu dangor didi. Moi bishi mustu. Mala anya. Healthy hoi bhal. Bishi mustu ase de moi. Tui kot pra mustu de kobi no tu. Bishi mustu ase, ini khabi khabi de. Aru etu khabi ase. Tui ke insult pra no etu. Na, khabi thik ase. Tai tu thik ase. Aro YouTube tai bi khuli na ase de, guys. Tai ke bi like, comment, share kuri dibi de. Etu ke bi. Tai ke bishi ase. Amni na koile bi. Bishi morom manu ekta ase de tai. Sabi, moi tinjun aji toh thik ba enjoy kuro aro video khan olop lobole mon hua ba video loi na ase toh. Etu ta ba khai kena moi chicken moi. Tai ba video lobo koina moi junki tu khali koina khelai ase. Short video lobo moi toh etu khan ke sai lebi.